Agen sabu-sabu sijuta teungoh jok péng, neujok keu aneuk yatim sigoe. Lalakée keu meuseujid, ci lakée keu meuseujid bak agen sabu-sabu, 11 lakée peugah jih. Agen sabu-sabu. Meunyoe rak segi akai gét awaknyan, man bak buet sagai meuhut-hut. Ya. Ci beudôh jak bak anggota dewan, jak bak pejabat-pejabat, golom teuntée lagée mé, ibi péng Teungku 100 juta keu meuseujid, kon péng ma peuteubiet jih, péng gob Teungku, tapi teumeungkoh lé jih peuet ploh. Tho paléh jih ngon agen sabu-sabu. Nyan, kon ka neudeungoe video atau ceuramah nyang divideokan, nyang geusampaikan lé Teungku Wahid dari Tualang Cut. Sangat jelas, sangat lantang, sangat berbobot, sangat mudah dipahami oleh siapa pun. Dan nyang geupeugah nyan kon geupeuna-peuna. Nyang geupeugah nyan fakta. Nyang geupeugah nyan saboh keunyataan nyang deuh dalam keuhidupan masyarakat bak uroe nyoe. Pane mungken geujak peugah haba fitnah. Pane mungken geujak peugah haba caci maki. Hana mungken geujak peugah haba geujak peubrok gob. Nyan nyang geupeugah nyan fakta. Ha, cuma ilôn teutarek lôn meunoe. Pakon teuma meunyoe awak meusabe watée jok péng sijuta teungoh? Watée jok péng miseue 11 meuseujid, atau 50 juta, atau 100 juta jok péng awak meusabe, hana ikoh meusaboh persen pih. Pakon? Peue kana sabab mudah that péng sabe? Bisa jadi kana péng sabe nyan mudah. Nyang pertama. Kemudian nyang kedua, watée jeuet keu toke sabe, nyan hana yue piléh droe bak masyarakat. Jak jok ija krong, jak jok peci, jak jok sajadah, jak jok saka, jak jok péng 50 ribée atau 100 ribée, yue piléh droe keu toke sabe, hana. Malah isom-som. Isom-som watée ban-ban jeuet keu toke sabe, isom-som, isom-som, nyak bék iteupeue gob jih ka jeuet keu toke sabe. Kana hana yue piléh droe bak masyarakat, hana ikoh péng masyarakat. Nyan ban jitoke sabe. Walaupun persoalan yang menyangkut dengan sabe nyoe persoalan yang sangat salah. Jadi toke-toke sabe nyoe adalah nyoe pengkhianat luar biasa. Nyan hana ipeugét perhitungan sapeue jih bagaimana hancurnya generasi muda. Bagaimana hancô aneuk miet, hancô ureueng inong, hancô ureueng agam gara-gara sabe, gara-gara nyang barang nyang jih meukat, ijih nyang hana, nyang ipeureulée cuman hanya untuk mendatangkan keuntungan yang banyak. Soe nyang reuloh, soe nyang hancô, apa akibat setelah itu nyan hana iteupiké. Nyang hinan paléh that memang awaknyan. Padahai nyan ka lheueh jeulaih geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala lam surah Al-Maidah ayat 90. "Ya ayyuhalladzina amanu," geupeugah, "Wahai orang-orang yang beriman." Maupun na rôh awaknyan peue hana rôh, na teupeue nyoe. Tapi nyang geupeugah di Allah, "Wahai orang-orang yang beriman, innamal khamru," sesungguhnya khamar, wal maisir, judi. Innamal khamru wal maisir wal azlamu rijsun min amalis syaitan fajtanibuh. Geuyue keubah, geuyue piôh. Khamar. Khamar sesuatu yang cair dan memabukkan. Kalau diminum banyak itu mabuk, diminum sedikit juga diharamkan. Meunyoe uroe nyoe ganja ngon sabe, geupeusifeuet saban ngon sifeuet khamar. Apabila ijieb, mandua mabuk. Apabila dihisab, mandua mabuk. Bila dipajoh, mandua mabuk. Maka geupeusapat huköm. Huköm adalah hareuem. Jadi, neukalon teuk awak meusabe bathat beupaléh buet. Teutapi teutap hana koh. 5 persen hana koh, 10 persen hana koh, pulom 40 persen. Nyan lheueh koh 40 persen, watée jak pajoh bu, geutanyoe bayeue lom. Tapi meunyoe na bantuan laén ikoh, bantuan aspirasi, nyan takén 100, péng tan 100. Nyan ka meusom-som mandum. Gampông adak na keuchik teurimong, keuchik pih setuju. Oh, meuseuna Teungku Imum. Teungku Imum pih setuju lagée nyan. Jadi meunyoe koh sebenarnya hukumnya hareuem. Pat taneuk timo, pat taneuk cok, taneuk timo nyang 40%. Teuma pakon ikoh? Karena jabatannya nibloe. Pakon ikoh? Karena posisi nyan posisi ipeubloe. 6 buleuen, kadang sithon sigohlom peumilihan. Ka ipeutoe droe ngon masyarakat. Ipeuleumah gét droe bak masyarakat. Ibi keu masyarakat, supaya masyarakat isayang, ipiléh malam peumilihan. Peue nyang ipiléh nyan legislatif, peue nyang ipiléh nyan eksekutif, na nyang jak jok péng. Jak jok péng 50 ribée. Jak jok péng 100 ribée. Supaya singoh watée peumilihan ipiléh. Maka jih meunyoe ka lheueh ipiléh, nyan hana peuduli lé keu masyarakat. 5 thon nyang akan datang baru muncul ilom. Pakon? Nyan seulama sigohlom trok 5 thon, peusapat péng untuk jok lom na ukeue. Nyan beuna tinggai. Nyoe keuban persoalan nyang teujadi. Padahai geupeugah huköm sogok ka jeulaih geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Dan janganlah kamu makan harta di antara sesama kamu dengan cara yang batil. Geupeuhareuem di Allah Subhanahu wa Taala. Hanjeuet cok atra gob deungon cara aniaya, deungon cara nyang salah. Nyang geupeugah di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rasyi wal murtasyi fi hirri jahannam." Ureuëng pajoh sogok, ureuëng jok sogok ngon ureuëng pajoh sogok, peurantara sogok, saksi sogok, nyan mandum-mandum geupeutamong lam neuraka jahannam di Allah Subhanahu wa Taala uroe kiamat. Deungon kata laén bahwa sogok nyoe saban ngon apui. Sogok nyoe saban ngon neuraka. Maka geupeugah, "Ya Rasulullah," Rasulullah han sulet. Soe nyang sogok, soe nyang pajoh sogok, soe nyang keusaksi sogok, soe nyang peugét peurantara sogok, nyan mandum-mandum akan geuseksa di Allah meusingoh bak uroe kiamat. Seumeuntara barang nyang isogok nyan, neucok, neubloe makanan, neupajoh, jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu kulét. Geupeugah Rasul, "Man nabata minal haram fannaru aula bih." Barang siapa yang dagingnya tumbuh dengan benda yang haram, maka nerakalah yang paling pantas tempatnya. Maka jih bék neupike nyoe sogok gét. Kadang-kadang tanyoe meunoe meunyoe hana jak jok péng beungéh, teudeungoe beungéh. Pakon hana jak jok péng keu lôn? Padahai meunyoe hana jak jok péng keu geutanyoe, justru nyan bukti Allah sayang keu geutanyoe, Allah geupeuseulamat geutanyoe supaya geutanyoe bék tapajoh sesuatu nyang hareuem. Jadi, syedara-syedara lôn kaum muslimin, maka jih geutanyoe sebagai rakyat, nyang peutama bék neupajoh nyang hareuem, bék neupajoh sogok, ngon nyan bék neupiléh peumimpin nyang bermain dengan uang. Neupiléh peumimpin nyang na karakter, nyang na keupribadian, nyang jeulaih dalam keuseuharian na keujujuran, ngon nyan na peungeutahuan nyang meumihak keupada rakyat. Ngon nyan nilai pendidikan nyang geumiliki, keumampuan seorang pemimpin itu diperlukan dalam kondisi hari ini. Pendidikannya jelas. Jadi punya background yang kuat kalau calon yang akan kita calonkan bak masa yang akan datang. Meunyoe geutanyoe peureulée nanggroe nyoe beugét. Jadi mudah-mudahan, jadi peue nyang ka geupeugah Teungku Wahid nyan geuh, ureuëng laén han jeuet peugah. Tapi nyan nyang geupeugah nyan fakta, bukan dusta. Jadi mudah-mudahan na manfaat. Leubeh kureueng lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.